Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 14, a neu 12 pan 14 ciang. Tua ciangin Jesu in a inntekpa kiangah, "Sun an ahi zongin, nitak an ahi zongin, na vak ciangin, na lawmte ahi zongin, na sanggamte ahi zongin, na tanaute ahi zongin, sumhau na vengte ahi zongin na sam kei in. Tua banga na sap leh amaute in nang hong samin hong thuk kik ding uh hi. Nekkhawm pawipi na kham ciangin mizawngte, mipawite, kebaite le mittawte na sam zaw in. Tua hileh thupha na ngah ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in nang hong thuk zawh loh uh hangin midiktakte thawhkik ni ciangin nang hong kithuk kik ding hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.